Ngoyong-ngoyong hujan bales. Pokoknya mangkin khusus keluarga besar sané nonton. Eh, durus, durus. Eh, iyuk, iyuk, tiang ngajeng sing nén. Orang jam 8 majalan dari Tabanan srét, mih macet, muterak gedé-gedé sajan lewat. Kan niki penitian peh Déwa Ratu. Ngiring-ngiring ampun mulai niki, pun tengah sajan niki barong tiang sampun hujanan nih wau. Aget sing as kudun barongé. Udah nggih, suksma semeton tiang sareng sami. Jeg mula jeg ada di Jineng bedik, di Pon bedik, iki bedik, jeg cara garasa san. Nggih, swastiastu semeton. Jero Mangku, swastiastu, tiang ayah. Eh, misi lumut Jero Mangku nih. Tapi yén nyatuang gumi ring lalang linggah, patut nggih. Ring lalang linggah nak mula gumi niki mula gumi seni, gumi mula gumi petaksu, asal suba ngwéntenang sesolahang, wénten sabeh, berarti subur gumi riki. Jeg mokoh-mokoh makejang. Jeg besik sing ada berang cepuk tiang PKK nih. Iya tiang negak srét teka ning apa wédang ada goban sing nepukin tiang. Di belakangé banget ingat niki, niki wédang, niki wédang, tiang mau sepan-sepan tuh. Jeg kang mangkin nying lah kula lep nih. Tapi yén sampun wénten sesolahang, yén kuluk mentas ke tongos ngigel, berarti calon sesolahang duéné mataksu. Karena kuluk niki wénten déwané. Sang Hyang Sekubidu. Nih, lurus. Tapi yén ngortoang masalah kuluk nak jeg sing idang nyatuang karena kuluk nika nak lek sing ngelah. Ke pura bisa malalung. Coba iraga ke pura malalung, bos sangsot nas nih. Nah, karena suksma semeton titiang sareng sami, kadi rasa ngetil yéh peningalan titiangé, nyingakin minakadi penyanggra titiangé riki, kadi rasa sing ada tongos di awak titiangé. Suksma antuk penyanggra, suksma. Orang yén satuang gumi Bali mangkin nak kéweh. Maka niki sampun luung ragané idup di Bali, maka nak ngraosang agama Hindu, agama nika napi agem-ageman. Agama kabaos agem-ageman membuat, memproses manusia agar menjadi lebih baik. Nika tujuan agama. Maka sané mangkin niki wénten sesuunan. Karena panglingsir iraga pidan asuba ngemaang iraga sikut geguat siku-siku, iraga sebagai generasi tinggal meneruskan. Iraga sebenarnya sebagai generasi niki cuma nutugang geginan leluhur, makanya niki sampun luungné, yén iraga sebagai generasi jangan pernah merusak sikut geguat leluhur yang sudah dipendam sejak dulu. Élingang niki warisan leluhur niki. Wénten tapakan rangda, wénten barong. Nika nak wénten, asal wénten sesuunan berarti panglingsir-panglingsir dumun nak sampun uning di kawéntenan jagaté mangkin. Mangkin nak kéweh jumah tiang badaweg niki. Sesuunan akéh di kahyangan, di kahyangan tuh coba pikir. Riki ring pakuburan ngidang Ida sedulur masolah. Jumah tiangé di pura eng beratné. Telung tiban Covid, Ida Betara sing tiang masolah. Masolah cepok, liu nak kerauhan. Guminé mula kebatinan mangkin. Nak kerauhan, Pak. Di Tabanan Calonarang, 108 watangan. Masisa bin besik, nunggu bakso di Senggol. 109 sebenarnya. Watangan dugas di Tabanan nika sebenarnya 109 karena kecang watangannya di Senggol meli bakso. Terpaksa 108. Nika watangan tidak merepotkan. Didi-didiané mati. Tapi nak gumi asal beng nyatuang gumi Calonarang nak mula di Tabanan. Ki sampun makana mangké yén sampun semeton titiang puniki segala segula sebayantaka paras-paros ngiring iraga pakedék pakenyung sareng sami buah perangan buah kedonglong, tepuk tangan dong semeton titiang sareng sami. Wana mangkin niki khusus keluarga. Ya lakone kepes belis. Belis. Né nak Ida Batara nak sing kayun magadang konéné. Nak énggal-énggal. Menabuh durus. Tabuh kancil tabuhan duéné malih. Nah, sabar. Tiang nak sabar, pokoknya tiang mangkin ke jam kuda nya. Yang penting nika talam nika ampunang badé nanya jelék saja tepuk tiang. Di jineng nika telah nya. Nah, terus terang tujuan tiang usan nika diki langsung nunas. Tengah dasa nika dini sepan-sepan. Yang apa wedang sing tepuk kobané. Nggih, durus. Kal merembuk. Nggih, nggih. Tabang pejalan sini. Wih, misi ngedayang malah sini. Lah. Coba saya wakin hujan, tampiasan bungut sini. Ayo, ayo, mondok. Coba saya wakin tampiasan bungut sini. Gitu tabuh mari cang demen ngigel. Wéh, gumi lalang linggah né. Nyén ngelah gumi lalang linggah, hé? Nyén ngelah? Nyén ngelah? Yé, nyén ngelah? Nyén ngelah? Né gumi langlang linggah né gumi apa to, Ji? Aduh. Kabupaten né apa? Gilimanuk. Wéh, jelema stres. Engkén? Bungut ci Gilimanuk kabupaten. Apa Gilimanuk to? Setot cang bungut ci to nyén. Sing kabupaten to. Oh. Gilimanuk to tawang ci. Apa? Tongos nak nyebrang mangkin ke Jawa. Au. Gilimanuk. Oyong, oyong, oyong. Bayi lewat. Ini bayi ora, Ji? Metopong. Kon apa lewat ke talang cang ini basang cang seduk? Ci basang seduk ora? Pokoknya setonen pergino sun ngayah ajak makejang. Kéngkén? Sing dadi nunas apa? Nyén jeg nunas madan cang mencret. Aduh, cang mencret itu. Kika. Mara kedini cang nak seduk, cang bau nunas mara jajo. Hah? Nunas jajo cang mara. Sekali ngaji. Manunas jajo cang ané ngaba wedang sing tepuk cang gobané. Ci, dong sepan-sepan kan kalau pesu ajak munian kéné. Pokoknya ci antiang dini menurut raya. Jelas. Kenapa ci antiang dong, Ci? Ben kéngkénan tiangé. Karena gratis. Itu dek itu dan itu. Ben sado gratis, kenapa antiang tawang ci? Kenapa? Nak umah yo dini. Nah, tuh. Kelemahan sing ada nak ngelamang idong yo. Tapi luar biasa penyanggra ini. Luar biasa. Oh. Dekorasi tawang ci. Dekorasinya. Mau pisah-pisah. Dini ya tengo, dinu sibak ilang. Sing kéngkén, dadak-dadakan. Nih, sebenarnya asalnya yén sing pelih, cang. Kéngkén? Ngigel dini bener nih. Oh, pantesan itu. Oh, nih, jadi di garase. Nah, mula kéto yén nya, yén di Tabanan ngaé unén-unén. Unén-unén apa? Cek paling luwung apa di garase tempat ngigelé. Pedes, yén itu hujan. Ci sing ngerti, Ci. Ci, bos. Ci gara-gara. Mara penyanggra nu mara kedini. Om Swastiastu. Pak Pengina nggih. Hah? Wéh! Pak Pengina! Oh, nek tukang igel to. Pragina! Ci jak setop cang bungut ci nyén. Itu maksud cang, Pak Pragina nggih. Ngoyong ke lewat. Ya, Pak. Deket ya, deket ya. Ci basang cang panas, ci gelicak, gelicak dini. Deket ya. Hah? Anget, anget. Nah, nah, nah. Anget, anget, nah, si cegor. Nah, nah, mau, nah, berjalan, mau. Aget cang sing dagang saté pulut betampah cang poloné. Kétiang maro ortang ci masepuh Sang Hyang Taksu. Ih, wéh. Kéngkén? Badah iraga idup di guminé ci pang nawang. Apa? Inget sikut siku sepat geguat-geguat nak lingsir to ingetang? Oh, inget, cang. Iya, ci inget. Oh, ci mara inget, pesing. Inget. Bé, ci inget, dong, dia tuh. Tekut, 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 tekut. Kétiang, ci Sang Hyang Daksu. Rena kétiang. Kuluk, cenut. Mara ci, cang orang. Bungut-bungut nyelé. Bungut ci, ya? Apa masalahnya, cang? Ih. Lho, lho, lho. Sini lho, kuang ngemah jaja, cirane né. Busan, mau busan, mau cang orang, seduk. Eh, mara dini ada jaja-jajaan. Apa? Jaja mara sup, cang mau keplan de bungut cang. Apa? Jaja dar, dar. Wah, itu malah kéto. Busan itu malah itu pas parkir kan ada dagang. Oh. Jual dagang. Nepukin cang jaja sing ten udu. Jaja apa? Lais. Nah, mara man cang nepuk aja masih ditu di dagang sampai ke parkir itu. Apa? Jaja ngetarang kucit. Apa? Citah tuh. Tuh malah kéto busan itu malah payang di sampingan pejati itu, Bu. Oh. Ada jaja untuk penenang bayi. Jaja apa? Cup, cup. Nah, mara man cang masih jaja ngorin minggir. Apa? Sumping. Samping, nemu sumping. Ci bungut, ci, eh. Ini apa liliakin ini teko? Busan cang maan jaja i penenang ibu-ibu. Apa? Mami. Ci apa, ci apa gelar jaja apa gelar ci? Jaja, jaja. Jaja apa ci maan mara? Cang maan jaja apa gino? Ci sing ngerti ya dan permainan. Loh, cang impas jaja apa gino? Eh, contohnya kéné. Cang mara maan jaja timpalné Ramayana. Apa tuh? Matahari. Ah. Ngerti, ci? Sing. Eh, yén sing to kéné. Ci ulian kéné sing. Nyén lah baongé. Ci? Encang ci séwat. Kéné, kéné model. Ci ngelah, ci maan jaja ngetarang nyonyo. Hah? Cang nawang. Ah, ah, ini jijik. Ah, ini jorok. Hei. Jaja né, jaja, jaja. Artinya, pungpaman jaja, ci ngalih filosofi jaja. Jani ci nepukin maan jaja ngetarang nyonyo. Eh, jaja apa tuh? Jaja apa tuh? Adah. Balik cang takon jelema stres né. Jaja ngetarang nyonyo tawang ci. Sing. Sing, itu, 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 nah, ci, itu, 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 tangot, ci, sing. Yén jaja ngetarang nyonyo to kéné. Jaja? Cie susu. Iya, pakai susu ada. Cie susu, cie. Cie, wéh, nyonyo né. Susu itu apa nyonyo? Kéngkén maksud ci? Apa sekan saja? Bén, bén, apa bén? Apa bén? Tawang ci apa bén? Jaja, jaja. Yo, Bang, contoh nah, jaja, jaja. Jaja. Ci ngelah jaja roda empat dua pintu. Hah? Ada bisa, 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 bisa. Jaja roda empat dua pintu. Eh, jaja apa tuh? Kul, kul, kul. Terus, terus jukut adané. Wéh, ci liak, ci wéh. Cang utang jaja léklék jukut tekané. Hah? Nah, banyak jukut. Ah, cang lah, maan masih maro jukut né orin yo bingung. Apa tuh? Jukut bahaya. Cang, nah, nah, ci apa ya? Cang, ci ngelah jukut dadi pacak. Apa? Paku. Ah, maksudnya bisa lah ya. Ci, ci ngelah jukut roroban. Ada. Wéh! Ci itu cara dongkang memunyi di kajang gelion né. Engkén. Memunyi cepok nggak daging basang bisa tuh mengimpas. Ci cara lagu. Ada ya? Memunyi cepok begitu namplak. Sing ngerti, jukut, ci ngelah jukut né sing dadi orin gitu contohnya. Ci ngelah jukut sing dadi orin. Nah, gitu. Eh, apa udah jukut apa tuh? Jukut apa tuh? Ya. Jelema né ngerti aja ngorta bangkén jelema. Nah, kéné, kéné modélé. Ci ngelah jukut ngaé basang gedé. Apa? Mung. Ah, mung. Oh. Ci ngelah jukut ngaé basang gedé. Apa? Mung. Woi. Cang orang ci. Jangan dan cang orang ci. Sing to jukut mung to yo ngelah. Jadi ci pang ngelah naé, pang ngelah. Contohné jukut apa? Jukut. Jukut apa? Nah, cana jukut sing dadi orin. Jukut sing dadi orin. Bengkung. Bengkung. Cing lah jukut sing dadi orin. Apa? Bengkung. Sebenarnya cang ja gedeg ngelah timpal terus, Ci. Eh, cai né dadi pragina pang seken naé. Mara tumplir pesu. Mani matur ida dané, nyapa ida dané. Cai mara keplis, maan masih nyapa ida dané. Jani ci man galah. Man ngayah jani. Ci nyapa semeton. Matur. Matur. Kene nanti. Pasing kado, Ci. Pasing lagi gitu. Pasing kadang orang kubur secece, sekan motor raya gitu. Pasing. Matur. Bombor buah. Wéh. Cang orang ci matur, ci udah maturan. Tadi maturan, Ci. Kéné, kéné. Matur ngomong. Sapa ida dané? Sapa ida dané? Ya, ngerti sih. Iya, ngerti. Iya, ngajak, iya, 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 ngajak timpal blok ini harus gerak. Ah, harus gerak. Sapa ida dané? Sapa? Halo. Ah, wéh, halo. Wéh, wéh, wéh. Adi sapa kéto? Memberi salam. Salam. Ah, ngerti. Memberi salam. Adi salam kéné. Adi mah salam ya. Aduh, pekatan ini. Aduh. Sambutan. Sambutan. Nah, sambutan. Ya, memberikan sambutan. Nah, gerak, Bang. Ngerti, Bang, ya? Ngerti, Bang, ya. Sambutan, ya. Adi tadi penyambutan. Wéh. Cek, cek jepit pintu. Tusing penyambutan adan. To tari penyambutan, tari panyembrahma. Kéné cara clear. Aji ni matur. Sing aja matur. Jangan, Jin. Jin. Asal sing bisa mesedut bungut, Jin. Asal sing bisa mesedut bungut, Jin. Nap na cicang, Putin. Putin, ya. Nap na cicang, Putin. Putin, ya, Putin. Inggih, mapi daging ngawagan titiang. Inggih, mapi daging ngawagan titiang. Semeton titiang sareng sami. Semeton titiang sareng sami. Angga keluarga sinareng sami. Angga keluarga sinareng sami. Dumadak, dumadik ngemanggihin kerahayuan dirgayusa semeton titiang sareng sami. Napi malih mangkin nak alit sampun sané mawasta ngendigang sasihing dumadak, dumadik rahayu ikang nak alit pang gumanti ngemanggihin rahayu putra suputra. Nggih, patut. Ayo terus lantang, boleh ada alit tuh. Aja gampil hati jelema kan belum. Kamu udah belum belum. Aja kolen. Doang, Ci. Hah? Untung-untung, Ci, dini. Hah? Yo, siap. Siap, siap hormat. Jelema siap, siap, siap. Tuh. Cakep tangan, cakep tangan. Jangan orang cakep tangan, juga tepuk tangan. Terus pelih kan, Po. Citen nepukin cekcek kena bedil tuh. Cen. Cekcek jepit pintu tuh lén bejelek, mesti metekes kéné bawa bang. Sing tawang sini, ini artis Hollywood nih. Hah? Ci sing nawang. Wih, artis Hollywood, artis Hollywood nih. Din, din, nama ci film Tuké Ubar ke siapa itu? Oscar nih, yo. Oh, ci Oscar. Nih, tuan, ci. Oh, Din. Cakep tangannya. Kenyang, men. Mau kenyang. Woi! Ci! Luas pojok teka ludung mau cine. Nah, nah, sekan dari sekan. Sekanan. Lah, dia pasang seduk pengalan suwet. Cakep tangan. Inggih, Ratu Ida Dané sareng sami. Lo bencong bungut ini. Adi siap, Ci. Iya, nuwun kene. Nuwun, Ci. Ah. Ngana terus pelih kan, Po. Inggih. Inggih. Ratu Ida Dané sareng sami. Ratu Ida Dané sareng sami. Titiang puniki. Titiang puniki. Duh. Duh. Mriki. Joh, joh sajan apa joh gigis? Joh sajan 2 jam, Romai. Joh sajan 2 jam. Ngatur ayah sing mriki. Ngatur ayah. Sing mabayane. Banyak nak ngisi biasane. Nah, nah. Tapi ora-orane. Ora, ora-orane. Nguji bung peta orang-orang. Ci mau stres ci né. Ci orang-orang. Oh, soléh aja ci dadi jelema. Perkenalkan. Perkenalkan. Wastan titiang. Wastan titiang. Keplis. Keplis. Ya. Iya, adan cang orang ci. Ulang, ulang. Iya, adan cang orang ci. Sing adan ci orang. Sing adan ci orang. Wéh. Ci né mula belog ci. Adi cang orang ci belog. Ibu tawang di mati belog lagi kéto orang ci matur. Eh, iya, ada gelenga adané. Dah ci bengkong ya, ci. Sing adi orén. Wadah ci. Eh, ci ruang ci, ruang ci. Hah, ruang mai ci. Ci né pelén né. Wadah, ci nya ci menimbal. Ya apa cang? Nya ci menimbal. Ci kéné. Nya sing ada ruang cang né. Lawan, lawan. Ci sebenarnya masalah. Eh, ci masalah. Dah ci. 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 Ya, ini masalah né. Yén ci né. Nah, apa permasalahan ini? Udah, kopi mau takut. Udah, ci ada masalah ajak cang. Mungkin ada masalah ajak cang, eh. Ih, cang ada masalah ajak ci. Ih, ci ada masalah ajak cang. Sing. Ci ujang beneran ajak cang. Benci ujang, dia ci masalah sebenarnya. Tuan rumah. Eh, sebenarnya kéné permasalahan. Iya, iya. Jangan, jangan ini ngoyo. Iya. Ini, ini. Tapi ada orang, apa, apa? Tapi ada orang-orang keplisnya. Iya. Rahasia aja dua gue. Apa, apa masalahnya? Rahasia aja dua gue. Nah, betul, rahasia tuh. Apa, apa masalahnya? Apa masalahnya? Ci ujang kemosan. Ci ujang lain kemo mara. Ci ujang lain kemo mara. Karena ada masalah. Karena ada masalah. Apa masalahnya? Tidak bermasalah. Sebenarnya ini, wéh. Nggih. Raga cang né teka menyelesaikan masalah sebenarnya. Tapi tanpa masalah. Ada stres nih. Otak ci ruwet nih. Ci bos ruwet nih, macam serbian pakpak sama sastra ci. Dadak, dadak ngitung masalah. Sebenarnya masalah anak gumi dini gumi. Wadan. Lalang linggah. Tuh, Bo. Lalah linggah. Ah, bungut ci lalah. Lalang linggah. Lalang. Oh, lalang. Tuh, Bo, sebenarnya gumi dini gumi serem. Gumi serem? Serem? Mungkin serem liwat ini. Sing kéto. Nggih. Bosan mara cang tuun oleh mobil to atau lemo ngamah lemo. Semeton sareng sami alon-alon ring jebos pang ten amahnya kenyang. Margi liaan menguyak mangke. Jelema apa jelema? Wih. Kak kéngkén tuh bisa bisa jelema apa jelema? Kalau bosan itu betepuk, caplok. Wih, caplok. Apané? Wongé, wongé. Sing. Batisné, batisné. Sing. Limané, limané. Sing. Apané? Nyonyoné. Ada. Nak cenik caplok. Wéh. Tuh nak cenik ning ngeling lagi nyonyo. Bungut ci jelema amah jelema. Kali nyonyo tuh. Kenapa nyonyoin tuh? Yén tawang nak menyonyoin kan milu nino. Milu ci. Yén kéné mara cang di perempat ini. Oke, nggih. Sakung sabab ini. Mungkin bebesané cang kan main cang. Nggih, dong. Saya jani nyalonarang apa meremon. Oh. Yén nyalonarang ada aneh jalané. Apa gitu? Nak bak neh jani. Wih, nanti perempat ndang ini nih nemu. Cang apa oleh biar barak. Doci, doci maju, doci maju tuh. Nih. Nih barak, biar. Barak, warnané. Lagi nih. Sing bang lawan, sing bang lawan, sing bang lawan. Harus nguyung tuh. Nguyung sini. Pesan cak kememen cangé. Kengken deh sini. Oh, ngendih ané warna gadang. Ah. Baru bener menjalan. Ada. Wih. Wah, tuh lampu kéné tuh, lampu keblit-keblit. Keblit-keblit lampu merah. Merah, ada lampu keblit-keblit. Coba biar hidup, biar mati. Sing seken gitu. Bumi dini serem. Saja. Yo parkir mobil busan. Iya. Cek aduh, ces. Ces. Oh, lawak, lawak. Oh, ces. Ces. Sing meteras. Sing menas nyo. Sing misi limo. Sing misi limo. Sing misi awak ajak sing misi batis, sing nganggo baju. Men apa tepuk, Ci? Apa sing ada? Ci, munyi bobo gini nih. Makanya jani tujuan ini lagane main udah. Ajak lu, ajak lu. Ada. Maksud ci kéngkén? Jak tujuh sing, jak telu. Yé, jangan benar kamu. Jangan salah. Nah, tujuan ragané mai ngeres titiang yadnya. Karena nak alit jani ngetigang sasihin, karena né bo, iraga di Bali itu pang kuda nak lekad. Pang kuda nak lekad. Pang besik. Ada, pang telu. Ada pang liu. Pang telu yén alit di ketik alit raga lekad pang telu. Besik pertemuan madan kama bang ajak kama petak, itu atasan pertemuan ané madan getih. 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 Getih, getih warna apa kéné? Cair kental apa kental? Ada. Ané kental-kental ini. Artinya kama bang ajak petak, sebut berumur 6 bulan itu mara dasar berbentuk organ tubuh manusia. Uli ditu mara dasar mayadnya ngaé upacara magedong-gedongan. Magedong-gedong tuh? Oh, biasané cang cuma konén lekad apa magedong-gedong. Adi ya? Di gedong kan ngoyong jak mana? Kelen tuh, masekap tuh. Tuh, putra tuh lekad kedua. Lekad kedua. Lekad uli di rahim seorang ibu, bles makilit, benari-ari tali pusar tuh makilit. Roma-roma dan rare. Rare. Rare anu apa rare apa? Rare anu kada cing apa sampi rare itu. Tuh madan rare lekad kedua. Ané nomor telu, lekad ané nomor telu berdasarkan dari puja mantra Sang Sulinggih. Ida Nalingsing Ucarang Bajra ditu mara lantasan. Oh, dangin né, dangin né. Bajra lén tuh kucit. Bumi Bajra tuh. Misi kucit itu. Ada lantaran yadnya mau pemu-pemu nganggo linting tetelu. Linting itu? Sanya Siwa, Prama Siwa, Sada Siwa. Oh. Di suba alasan itu ngeladang. Oh, misi kéné, misi lilin tuh. Oh, misi linting. Oh, berarti. Ah, mati lampuné. Mati lampu. Si lilin. Sing kéto nak mula misi lilin tuh, di kéné tuh, apa adané? Linting itu misi linting. Di suba antara manusia ngeladang, mara dasar ada madan pioton utuk kelih. Menék kelih. Menék kelih. Raja Singa, Raja Sewala. Nah, Raja Singa tuh tahu aja tuh. Apa? Ané penyakit gitu tuh sih. Itu sih Raja Singa. Itu Raja Singa tadi tuh. Buku ci. Yén benyah ci satuan cang, cang mataken ngomong satu ci benyah ci. Yén raja mara Singaraja. Oh, Singaraja? Oh, berarti tadi minum. Udah Singaraja minum. Kalau mau soleh, bos singa minum ci gawa bungut ci. Si, misi nawang ya. Sing nawang ki, jak ki dua sing nawang. Ki dua sing setia kawan. Adi sing setia, di jang sing setia kawan ngajak ci. Jangan yang ci mermain, udah sing setia kawan. Yén seken ci setia kawan. Oh. Yén bapan cang mati ngujang bapan ci sing bareng. Loh. Wéh, bojog ci wéh, itu sing setia kawan tuh. Harus ngebareng mati bapan ci. Wah, tiban ba mati. Bapan ci, wéh, tiban mati. Tiban mati, matanam. Matanam, wéh, ba siram-siram yang ke jani sing mentik-mentik, wéh. Di lembung soleh, yén nak mati, seorang manusia meninggal, sing ada mentik. Sing ada mentik. Sing ada. Bo upload di Facebook itu. Facebook. Wong. Aing teh sing ada Facebook di bu nih. Facebook ada aplikasi tuh Facebook. Aing misi sing aplikasi ya. Jadi Facebook atau Facebook upload cara amor enga cintia bapak ketopek ketak pasang aja timpal-timpal. Dia gedé. Liu nak ngelek? Duang tali nak ngelek, berarti duang tali nak demen bapan cang mati ya. Ada sing. Eh, nyul sing kita sing maksudnya yén ci ngunggah nanak ci mati ke media sosial, apa main di Facebook? Ada di Facebook pun tanda oke. Yén suba klik like itu, berarti demen. Demen dia bapan cang mati, kamu nih jangan benar kamu. Jangan salah. Saya kebisaan itu. Saya kebisaan. Makanya jadi satuan jadi lanjutan. Nah, satuan itu jani itu raga dija adané. Di lalang linggah, rumahnya bagus soko. Satuan itu satuan. Satuané jani ngiring Ida Resi Ganau. Wéh, di Lempuyang. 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 Usan kita di ngah itu nyuci ada di Lempuyang nah ketu aing ceng. Sebenarnya mau nyakitan nas nih. Jani pang sing lara wibawa jalanan tangkilan. Ijo tangkilan. Iya, jak teko tuh tangkilan. Tuan rumah teko mara cocok tangkilan. Karena yo maya. Tuan rumah sing taén berag. Sing. Tuan rumah bek mesti nut. Karena kéné, yén dot ya berag, Sunlight amah. Adi Sunlight. Oh, karena tuh terbukti malah. Nak mokoh to, anak awaké gedé to, pasti lemak ke situ. Jang Sunlight bang ci. Kita malih anu to di TV-TV to. Engkén? Kalau pengen lemaknya hilang, makanlah Sunlight. Ada ci. Terbukti menghilangkan lemak tuh. Ada ci piring naik. Jalan, jalan, jalan. Jadi patut. Kalian! Kalian ada semua itu. Jalan, jalan, ada pengawal. Asal pelih satuané jangan empuk. Kanti tuh pada dengan tiang raga. Wadya tengrenga sira Mpu Geni Jaya marikanang pasama. Wadya, wana cerakan kumaka dri ngandika. Yang parangan Ratu sareng tiga sampun nyantos ing pasaman. Terus matangi Ratu. Waduh, sira Mpu Geni Jaya angara sika angara dana bacet di kanang yang-yang surya. Bagian pikir. Panitia ini Bu Becky. Ini Becky. Ini masalah. Panitia Bu Becky. Bu tawang ini Jaya tegeh, kemudian ini tali langsing. Darurat. Ada siap, ada siap. Ada Geni Jaya bunuh diri. Geni Jaya sing ngaba lem. Ada sing terpaksa kumis sejak jenggot itu nengket-nengket teng awak. Nasi tak biasa. Ayo, ayo, nih. Tapi ini masalah nih. Dados metiosan alis, jenggot, sareng rambut. Karena ngamin, ngamin. Kéné nah, apa masalah ci jak apa? Tadi jang takon ci. Maaf, Po, maaf, Po. Bapak sing nawang gitu. Ya. Mungkin. Iya, kita nak mau ci tolong aja. Motor aja nanang ci di rumah apa ini? Yadiastun jelék gobanci, yang penting ci nu idup. Pas, cak itu bagus. Hah? Apa lagi? Cak itu bagus. Nu ci idup, kita dikena. Ini si Rio bobo ngeraos takut kumis bobo kelés. Nggih, Bang, yang kelés kan nyak lucu, Bang, taén kan Geni Jaya lucu. Kudang tiban pada di Pragina sing taén lucu. Oh iya, iya. Hei. Apa nama? Lir? Ya. Kelebihan gedé. Ya. Canggih tuh gitu. Please. Ya. Aduh, jani bapa dini di Gunung Lempuyang. Mula-mula. Mula-mula. Aduh, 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 né jani raga dini di Betén Garasa. Oh, mara cocok. Mula-mula. Lempuyang. Tadi sing nak mula-mula. Kamu nanya. Kalau ada orang berbohong, berarti dapat dosa. Nén malu. Né kok ngrandang. Tiang. Belus, belus. Belus maksudnya belus. Ini bapak tumbén tadi ini. Edan sampean. Oh, bisa mas. Awak titiang. Engkén. Coba, coba ngetok-ngetok. Engkén sini. Eh, cicing cuma apa, Ci, main? Ini bukan, dah tumplet, dah tumplet, mana? Menang, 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 Agus, menang. Lemon, eh. Nawang jelema ketat basang kaé, antam teh kelas kaé nyén. Dinas kaé, nak tiba nyén. Kéto nah. Nganten, nganten. Duh, nak tiba. Yo, Ci, ngeredang wibawa kan, Ci. Ayo, ingandika bebajukan, ngiring sira naraning bapa. Ngiring koné bapa. Hah. Tekan naé sekan to di macanda. Da macanda disubari denak lingsir pacang mawéntenang bebaos. Siawak-awak. Ayo, urusan aduh mau canda. Yang urusan. Yan kéné bondrés jadlu punya satua bapa kayang bapa sakit satua. Nah, ganti judulné. Apa? Benyah latik. Ada bapa dini di Gunung Lempuyang sing kéto. Napi mangkin niki? Sing engsap ané madan yadnya. Yadnya né mautama apa benda iraga dadi manusa dini di Mercapada. Dong sap kéné nglarang ané madan yadnya. Oh, sing mati, ya. Sing dadi engsap iraga mayadnya, nak mula yadnya ané nekekang gumi. Ada lantas bapa ngelah nyama wenda dua sing kéto. Bentang madué semeton malih. Lah, bapa nyama. Né takut bapa kelés kumis bapa né. Tiang berharap nika uli tudi doa tiang nika. Lesan doa cing. Sing yén sampai kelés kumisné cara kera tumpe tepuk cang. Eh, aku beda, Cen. Film Kera Sakti itu. Eh, sekan satuané nah. Nggih, nggih. Nggih, rumun, nggih, rumun. Nggih. Ayo. Oke. Nggih, rumun, nggih. Pasakan macakila. Apa sing nawang duduk permasalahannya makan, Kak? Gak, gak apa, gak apa. Eh, maksud, Jen? Pang uning, Ratu, duduk permasalahan, ngiring kita duduk bersama. Ini nah. Nggih. Makelo nu dadi jelema. Menci, eh, mento, eh, mentu. Nih, kan pelih kan simplutan kan bungut, eh. Simputan. Coba simplutan. Antem cang cing. Padahal ci kena antem nak bagus. Anu, kok kenyem nak bagus? Engkén kenyem nak bagus. Oh, betul. Cara pakai bacakan. Cara jet gue mungkin lucu. Nih, suba kéweh bapa kumis kelés. Ngaba tungkat ngisi mik cara ngamah es krim masa bapa. Eh, ceramah tuh. Aja ceramah. Terus, terus, mau ceramah terus. Terus. Iraga dadi manusa di mercapada sing dadi engsap tekén madan yadnya. Nggih. Tuh ingetang. Ci kan suba ngelah somah. Makere dua. Ci kan suba ngelah somah. Sampun. Ci pelir bin pidan ci nganten. Terus buat timpuk. Masalah adan ci kan idung pelir. Ci sing nganten kan, Ber. Dona masalah uyut di grup tuni ka apa mai? Ning seteteng mencekeleh can di prano ni. Oh, asal can di prano bubar aja grup itu. Guru Agung paling selalu sisiangnya. Ning Guru Agung tuh, nak ijo, matiang. Itu. Nyén tuh. Koordinator tuh. Maaf, maaf, ya, Maya, ho. Nyén. Guru Agung. Apa bedas mulih Guru Agung san? Bukan. Guru Alit mai. Hei. Siapa? Kesiap tambah nih. Iraga dadi manusa sing dadi engsap kén yadnya. Hah. Dong sap masih ngalih somah. Oke, dan intinya tuh. Beli pagang satu, beli pagang. Kau bodoh. Masa itu Geni Jaya ngotoang di Lempuyang ke somah laku. Di dia ada poin Geni Jaya nganten pamolas. Pokoknya jang dini nih kok. Mau aja satu apa? Mau, mau satu apa? Asal nyantuan. Duh, duh, duh. Tahu aja nih, apa penari rangda nih. Benyah gamelan mau potong honor dia. Apa mau potong lagi mana, Bang? Kengkengan mau potong. Nah, Sing samas. Samas, sama sekali. Sing, sama sekali sing ada apa. Hei, iraga dadi sing ngaduang kéto nak menyama betul. Sing dadi ya. Oh. Ini raga ngulad tujuan ngaé perkumpulan anggo ngayah-ngayah milahan. Asal bo sing cocok cang keluaran cang. Tuh, orang. Cang ja keluar sing malu. Nah, Plir, cang lagi pesu, Bu. Udah bubar ya. Nyul, Plis, pang boyong-oyong ditu, Dumplir nak ya sing ngelas omah. Apa urusan aja kene caya? Yang penting cang kan emut. Bapa ngelah nyama, dada ané madan ya Putranjaya, ada ditu di Tolangkir tekén ya Déwi Danu. Ditu di Gunung Batur. Sing taén nglarang ané madan yadnya. Oh, terus sing taén yadnya? Yo, I Putranjaya adin bapa waé. Demen ya mubuh-ubuh. Kéwala di tumpek kanak sing taén ngaturang yang tanang ngetanding. Sibuk mubuh. Patuh tekéning ya Déwi Danu. Déwi Danu. Seleg ya mabiat sing taén maturan tanang ngetanding di tumpek bubuh. Matiang tuh. Oh, bisa solusi iki. Mangkin sapunapi ya? Jani pang yo inget. Angon bapa tugelan, angon bapa nyama. Jani bapa ngéka daya. Napi mangkin? Entik-entik ditu di Batur. Kalusak bapa kakirim bapa wereng kéto kema. Wereng. Oh. Tomcat, kirim tomcat. Ah. Tomcat. Reci apa jenengné? Ampunang ngusak durén gini nggih. Adi kita di. Hobi makan durén, Bu. Lah durén enak loh. Wow. Loh. Ya. Ada ya Putranjaya ditu di Gunung Tolangkir. Mubuh-ubuhan ya demen kéwala sing taén negul ubuh-ubuh sing taén demen ngaé kandang demen mubuh-ubuhan. Oleh bang, buané. Benyah lah gumi kuyak ubuh-ubuhan Putranjaya. Nggih. Jani bapa ngéka daya pang unyang mati ubuh-ubuhan Putranjaya. Mangkin punapi mangkin? Dadi cai jak telu, kema cai nyelehin. Ke Batur. Oh, ke Batur tuh. Alih adin bapa I Déwi Danu, kéngkén keadaan itu. Oh, nggih, nggih. Ya sampun ketan. Lurus nak ya. Bapa minggih malu. Cang, cang ngomong tuh, cang ngomong. Iya, terus. Dewa sama Singa. Nggih, nggih, sampun. Lampah sira rama ya bapa. Prayang Redanu sira yang yang sini. Nggih, terus. Nah, jani. Oh, iwa pepareng lawan sira wayu. Nah, kawan tugas, jani kemu ke Batur. Loh, hah? Jani mai kemu mengibak anglah kau. Kau? Pokoknya mati dia Déwi Danu. Gitu. Sasa. Oh. Kang Ijau. Kang isi kan mau bener kang tuari ini deh nasi. Jani raga tugasné nangkilin. Hah? Déwi Danu. Déwi Danu. Déwi Danu. Yén pikir-pikir jano. Déwi Danu tuh jegég. Putih. Putih gading. Kulit kedas. Lé, putih tuh. Adian. Pun buka kabeh. Sing. Putih itu kedas. Kedas, madas. Banjur, please, please, coba kalau kamu ngucil itu dong. Masa bungut bekas. Jadi mulai kena mencing ingat nyene, oh. Sira niki, sira niki, sira niki. Sira niki, sira niki sing kena mencing mirip ngingetin, no. Iya, yén kena ben biyen tiang. Nih, bedian Déwi Danu nyén kadén, ci. Uli di munyin. Munyin, nih. Seksi. Cau bintang Spanyol. Lanjut. Spanyol. Tiang. Mari dulu lagi sedikit. Uli pidan, awan. Mai malu nyelek jit. Cek, nah, tungging aja. Eh, sakit na, Cik. Cang hobi nyelek jit tuh. Lis. Titiang. Anak macan di hutan yang sunyi. Jangan macam-macam, saya akan bernyanyi. Siaga, Cing? Hei. Berarti dia kebisaan bernyanyi. Kebisaan, mau magending. Kau bisi mapantun. Oh, sangane. Kéngkén. Pingsan kanti nyaman, cina nepuk kencang. Cing ngudiang utah-utah. Déwi Danu mendanu gitu. Maksudnya? Déwi Danu. Hah? Déwi Siteng. Wéh, sakit banget ci, wéh, Jawa ci, bungut ci ngomong, tak itu carane. Jani cang ide kecil letekan ini makejang penontonnya. Terutama ane istri-istri. Mirip mancing ane saya potong lelung cara cang. Apa iwasan ci dong? Yén kéné modelné. Kéngkén. Suba majujur nih. Maksudnya? Wéh, latih, latih. Balen, malu balen. Latih. Kéngkén. Aduh, enton majeriji. Maksudnya? Ini jeriji nih, enton. Wih. Mara-mara kan lengeh ada nih. Pocol cang mancing amas bilang dina. Yur. Maksudnya? Sing matakon. Cang sing perlu nakon ngajak kuda ci main angkil. Yang jelas cang ide kenci jani man mirip ci ngaliang saé dini. Ngaliang saé. Ngaliang saé. Oh, wénten, wénten. Dija ci man ngaliang saé? Iki kira barong. Sing kéto kéné maksudnya. Yén ngaliang saé di istri-istri gitu. Adané luung-luung. Adané I Sinta. Sinta, terus? Adané. Malian cang? Sinta. Sinta apa? Sinta gel. Sakit nat jiwa. Apa lék-lék ci bangun? Cang jelék-jelék bangun cang. Uku ngelék-lék jit. Lék-lék jit. Kéngkén ciné. Eh, buang lék-lék jit, nyilap jit. Wéh, inget wajib ada di mangku. Eh, saja buang nyilap jit, cang dadi mangku, Bu. Iya, dadi mangku, belang nak tingkah, nak ada kéto carané. Nah, buang nyilap jit, diap jit, nah. Maksudnya? Diap nih tuh, ah, jijik. Oh, yén ngortang ci jijik. Nggih. Man yén bangun? Bindam. Kéngkén? Bindam. Tapi kéné nah. Hah? Yén ci nganti dong, nganti jangan pegang, jangan pegang. Nyonyo yang isi ya. Wéh. Terlalu munafik ci dadi nak muani. Yén kéné goban ciné kadén ci cang dot. Cang ulih nolih goban ci kén mesendep basang cang. Yén cang nepukin potongan cara ci paling sing canang kenten mraka manggis pangonangan capung Bangkok. Saja barang ci kencang cara linggis sakéwala tondén goyang suba léklok. Sorry cang sing level saih ci. Yén pang ci nawang idola cang kéngkén. Kéngkén. Nih, saih tuan rumah. Yén nyidang pang sing pocol cang mai ngatur ngayah, jolas langsung juang mbokné. Udah, cang bepasrah dadi nak bajang kemu mai ngatur ngayah kéweh ada calon kurenan. Jangan kamu benar. Jangan salah. Yén lo juang anggon kurenan. Yén né juang anggon kurenan pas malam pertama seimbang mainnya. Dija kalau seimbang. Seimbangné pang ci nawang, yén ia didolan cang, cang sing kéngkén, cang didolan yén ia sing masalah. Kéwala setelah pikir-pikir, ada luung, ada jelékné, mula to timpalné. Luungné cang malam pertama seimbang. Kéngkén. Jelékné mai kelanglang linggah nganten bisa sing ngelah panak, yén ngajak ning. Adi bisa sing ngelah panak, ning. Kéngkénang gedé, curu gedé, yén atep basang yén mapalu. Rugi mai nganten cak kayang bangka perawan bisa. Cang ngelah solusi. Solusiné kéngkén. Ka benua apa? Udah ka benua. Pelabuhan Pisaga ban. Cang terutama. Ngidang kok, kapak-kapak ngidang. Sorry nah, sorry nah. Sing jani harus taat ya nih menjaga bodi. Maksudnya? Karena Galungan mau bikin pao. Kéto, di sini nah kéto. Ini mana dua? Mbok, niki. Adi mbok, yén né tawang ci. Mémé ci né mbok. Ci mau mémé kamu mbok. Mbok takon sekali mbok deh. Apa yang petang aja lemone nana. Cana lah oleh bidan, guru bidan. Coba ci berpikir, bidan Celok Kontong terkenal karena kandang kéngkén no ci. Né apa adané? Maksudnya? Né apa adané né? Ci sing nawang yén né bagian pragina aja. Uling dini né gelungan. Oh, gelungan. Né badong. Badong. Né baju. Né baju. Né angkin. Né angkin. Né tawang ci, ampok-ampok. Yén né mara lama adané. Oh, né adané lama. Nah. Yén né lima apa mai? Apa? Lama. Mbak apa? Adi man, sabar apa saya. Ngoyong-ngoyong busan nyonyo yang jemak. Tidak, jangan lima nyonyo aja ya. Kena muncul kita berkisah. Kawan nyonyo sakit nih. Sakit? Bekeremen apa? Oh, yén ini batas kuning cang bedek sing bangki. Yén dunia ning motor ngeleklek, busut ci seken-seken nyonyo cangé. Busut sing to. Man mudiang. Ngeraba. Pengen. Adi bani ci ngeraba nyonyo cang ulian kéngkén penasaran. Sing, Man? Kontes penasaran sing. Maksudnya kena ci penasaran, betawa aja ci bonres kena ci penasaran. Sing hobi, hobi. Sabar, sabar, Modé, sabar. Né kéngkén sing tawang Déwi Danu né. Iya. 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 Déwi Danu. Mimi Déwa Danu. Déwi Danu. Déwi Danu né. Iya, sakit gedé. Déwi Danu nak langsung bangkiang né. Né kan bawa langsung. Adi di bohong misi bangkiang. Oh, ini bohong. Kenapa kadang ci? Né pao tepuk cang né. Oh, sing pao né. Kenyol-kenyol. Nih, tadi dua metengah. Tadi dua metengah maksudnya? Niki siki. Oh, nih, ngambung, nih, ngang. Tadi ngawang-ngawang kéné, ci. Nah, kéto carané yén ngajak ci Gusti. Gusti, ya. Jadi mau ke Jogja niki? Mau ke Jogja niki. Mana? Jalan pasal kehilangan pes ini kan. Urusan, nuhun. Ya, kéto carané jani lah menghibur. Artiné déwék pasti pocol mai ngatur ngayah, tawang ci cangkel ngatur ngayah tari pergaulan. Ya, tari pergaulan. Ida lunas niki majeng lanang-lanang sapa sira kayun ngiping polih hadiah gratis saking titiang spesial. Menginap satu hari satu malam. Di jauh. Di Pura Mrajapati. Gamelan, gamelan, tari joget. Joget bumbung. Ratu kebisaan mengigel. Kebisaan. Yén kebisaan to batis. Karena ngenyek tain céléng, to madan kebisaan. Ini coro yang ngengek bubu. Ngengek bubu, ngengek tain céléng. Oi. Joget. Joget. Cek orangnya, cek. Anggapin mau Tiang negak Betara Wisnu tuh, nggih. Betara Wisnunya nih. Iya, iya, sakit kolongku. Oke, menggambar ya. Menggambar. Kayak gambar kayak biarpun jogetnya gini, tetap digambarkan itu. Anggap aja jegég. Ya. Nah, ini tadi saya tugasnya yang pemimpin. Nomor undi 1. Nomor undi 1. Niki joget dong. Mulai tadi joget. Ternyata brengsek ya. Ayo. Orang di pengen joget tadi cara ngejok céléng di mana bangun? Ah, itu kalau satu kadén céléng. Aja orang ini anggap joget jegég langsung gitu nah. Tadi nak gitu. Kalau céléng, itu memangnya kuda mau dia meneh. Udah nyén. Oh, pakai bola lalu kuda meneh. Awak ki bocil. Lalu, nyi kuda meneh. Adi nyi, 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 nyi. Gusti, oh, kuda meneh. Kemudian. Apa patut niki, kang kuning kan bareng-bareng bertambah. Artinya pas seimbang dacin. Apa seimbang dacin? Pas ini dacin, Bing. Kemarin. Konén nganten nih. Jak nih konén. Konén. Adi bawa beling. Cina wong sing kena bokoh adane. Kada nak beling. Beling. Swastiastu. Ternyata ada yang gede-gede. Stop, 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 stop. Stop. Adi cara nak stroke, adi. Pasti sing ngidang matindakan ya. Adi ya. Adi cek jalan mula yang kene, adi. Iya. Oh, gaya, style dah, style apa dah, nih, kan? Style, style lah, bukan? Eh, ampun, sini, Mas, dah. Ketut Andika Wiguna. Ah, Ketut Andika Wiguna. Ya, udah boleh. Tuh, nén malu, Tut, matakon di bos. Ketut Andika pasti paling ngawanan body, yo. Adi paling ngawanan. Ya, biasanya cara ci, cara cang kan Citra White, tau. Mana, ya? Citra Black. Tidak boleh menyanyi. Sing kengken. Nah, yang penting bersemangat, hanya atur orang ayah, bareng. Suksma nah, Tut, punya bang ini nomor WA. Asik. Bang ini nomor BH nih, Pak. BH, WA. Matan cina jak kuping cina patuh. Suksma, Ketut Andika, jurusan Melinggih. Memisan jak memble itu. Ayo, jajan. Panjang keplis tuplir padingan. Awas, tidak ada yang dingan. Nggih, terus. Suka duka kena jani. Demen liang ayun Gusti Ayu nika napi? Napa saja, please? Nika makada liang temalu ayun yang orang yang. Nah, iya, sing napi papan yang ngelah parekan cara cai ngajak lu Dewa Ratu sayang di lupa dari yang. Apa buin lantasan ada dini di Gunung Batur? Geginan yang tuah mahabian dong Dewa Ratu. Subur-subur mahabian. Subur. Kéwala ning ngranang sepet kena, he. Dong tumben kemu nengokin abiana diki. Kapan Gelah mati. Nah, né. Apa ja pula yang gelah mati, apa né makada to? Terus mati wénten virus napi apa? Nah, to masih kena yang ini pemakaman. Mangkin rapi mangkin. Rapi mangkin pamargi kénten adumun. Yén sing bener. Aduh, lantasan panjaké ngorang, aduh, koné ubuhan kemu macelep kabian. Yén mirip ngelah ubuhané to, dadi bani yang ngelebang di abian yangé. Nah, to jani selah jani gelah sebenang. Turun!